Shvngbe kaq svng pàmvrà dèlì tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go vdòng taq nø shànshér vsvng tiq gǿ í we Saint Joseph the Worker ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. 1955 nøng mvngǿr shvlá sar tiq ni taq Catholic bv̀nlì mvdò Workers Group svng Italy móngdàn taq mvcvt shvdøng yà ngà we íe. We mvdò vrv̄ngshì yà ngì we 10 nǿng gøm muqhǿm lìpùng mè svng gø Saint Peter noqngø̀m tø̀m mø washì yà ngì. Pope Pius 12 taqkèní Saint Joseph ò angni mè shvlá mvngǿr shvlá tiq ni svng bv̀nlì wa vsvng rì ò angni wa nø dvrá shv̀ng mvcvt ráà we gø íe. Weni nø mònggàn døngtáng ò bv̀nlì wa vsvng rì Labour's Day, May Day wa nø bø̀n ráì we íe. Pope Pius taqkèní mònggàn vsvng rì kà namaqò vlǿmshì rà roqgalshú angpè tiq gǿ v̄le wa nø shànshér pè Yosep dang vrìng rá. Saint Joseph nø tvmø bv̀nlì wam we vsvng rì ò vlǿmrà gø íe wa we lvjø̄m svng dvtú mvyú we íe. 1889 nǿng taq Pope Leo 13 í Saint Joseph nø tvmø bv̀nlì wam vsvng rì ò shànshér vsvng tiq gǿ íe wa nø vtàn rà we íe. Pope Benedict 15 taqkèní gø tvmø bv̀nlì wam we vsvng rì kà Saint Joseph kaq vlǿmshì nø angò nøt laq yà rì nø cv̄nshì shvla we dang dvtú yà ngà. Pope Pius 11 í gø Saint Joseph nø Nazareth taq vl we tvmø bv̀nlì wam vsvng rì ò shànshér vsvng í we nvng mvnoq mvkv́m we vsvng rì kaq vgám we shànshér vsvng íe wa nø shvngøt dvtú yà ngà we íe. Saint Joseph ang nø tvmø bv̀nlì wam vsvng rì nvng dvshà vsvng rì zìdvng kèní shànshér we dø̀ngku svng vrv̄ng nø shø̀rshú tiq gǿ washì ráì we íe. Ang nø tvmø bv̀nlì wam we vyáng zibè vm we bv̀nlì rìí dvkúmshì vsvng rì dvpvt vlǿmrà shànshér vsvng tiq gǿ wa nø mvcvtshì we gø íe. Pope Pius 12 taqkèní Saint Joseph ò angni svng May Day taq mvcaq nò nø tvmø bv̀nlì wam vsvng rì ò dvgùng shvringlv́m angmaqò lún vkang rì vdu vbóng we dvrá rì lúnlv́m wa we mvtú kèní washì we íe. Nazareth kèní Yosep nø tvmø bv̀nlì wam vsvng rì ò vlǿmrà chø̀mdø̀ngku vrv̀m ò roqgalshú vlǿmrà shànshér vsvng tiq gǿ í we nvng ang yv́ng svng vlǿmshì we tiq gǿ vrv̀m nø angò roqgal we jejú vtoshì lún we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.